Зымҽхак дуу абираҟқәа Аԥсны ақалақьқәа рҿы апроект хацыркын 2010 шықәса рзы, Аҟәафони аҿари аспорти русқәа рзы аилаки аҿартә хеилакқәа рассоциациеи раԥшьгарала. Иара хырхарҭа хадас иамоу, изызҳауа аҿар рыԥсадгьыл ҳаҭыр ақәҵара, апатриотизмра рылааӡара ауп. Абри аҩыза апроект 5 шықәса ҵуан ҳәа абыржә иаҳҳәон. Ари алахәра мацара сара сзыҳәангьы, ҳара ҳкомпаниа азыҳәангьы даара хьӡ дууп. Абри ҳбираҟ, ҳиааира абираҟ, ҳхақәиҭра абираҟ, ҳара ҳахьалахәу абри ашьақәыргылара, уи даара ихьӡуп. Абри ҳбираҟ иахьа абра ишаҳхашәыршәуа еиԥш, ҳахақәиҭрагьы иҵегьы еиҵыҵуа, ҳиааира мыӡуа Анцәа иҟаиҵа. Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамиль Аӡынба иазгәеиҭеит, аҳәынҭқарратә бираҟ Аԥсны араионқәа рҿы рықәыргылара аҿартә еиҿкаарақәа ишаԥшьыргаз, уи ишадгылаз амобилтә еимадара Аҟәафон. Иара убасгьы абизнес знапалақәа ауаа ираԥшьигеит ари аҩыза аус аҿы рлагала ҟарҵарц. Иҳәеит, абираҟқәа рықәыргылара ахьалшо иԥшьоу аҭыԥқәа шырацәоу. Агәыӷра сымоуп, ари ала иаагылаӡом аус, ҳаԥхьагьы инацышәҵоит иахьынӡашәылшо, аха знык, ҩынтә, хәынтәгьы исҳәахьеит. Жәаҳәарада, Аҟәафон иҟарҵо рацәоуп. Аха Аԥсны дууп, ишхәыҷуп шырҳәогьы даара идууп. Егьырҭ абра ԥара-шьарала еиқәшәо, хәҩык, 10-ҩык бизнесменцәа шәеидгыланы шәицхраа, қыҭацыԥхьаӡа ишәыргыл, аҭыԥ ԥшӡақәа рҿы ахьыҟоу, афырхаҵара аҭыԥқәа ахьыҟоу, избанзар, ари апроцесс шцо ала макьана ԥыҭк ицароуп, аха шаҟа лассы иҟало, иаҳа еиӷьуп, иаҳа ҳарԥхоит ҳазегьы. Апатриотизмра злоу апроектқәа ирыцҵо, иахьа аҳәынҭқарра асимвол хада шьақәыргылан афронт азааигәара иҟаз Ешыра ақыҭан. Ара имаҷымкәан аԥсадгьыл афырхацәа ршьа акаҭәан ахьыԥшымра аагаразы. Араҟоуп дахьиз Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба. Уи еиҳагьы ишьҭнахуеит иахьатәи акциа аҵакы. Абра иалагоит Аҟәа араион, абра иалагоит Ешыра ақыҭа. Алхас аԥхьа бзиа иҳәон Ешыра ақыҭа иааннакыло аԥсуа ҭоурых аҿы. Жәытәнатә аахижьҭеи убас иԥхьаӡан, ирҳәоит аԥсуа Ешыра ақыҭа хаҵадгьыл ҭыԥуп ҳәа. Убри аибашьра ду анцоз, агәра ҳдыргеит Ешыра агәымшәақәа, аӷа абра акәын иахьцоз, алиниа фронта ҳәа изышьҭоу, аӷа хланҵы Абрыстәи дхьаҵит. Ақәгыларақәа рышьҭахь Алада Ешыратәи абжьаратә школ аҵаҩцәа 38 метра ԥшьыркца иҟоу абираҟ ашьаҟахьы инаргеит. Уи ашьҭыхра рнапы ианын Леон иорден занашьоу Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа. Атәыла иахашәыршәырит 12-тәи абираҟ. Иахьа аҳәынҭқарра асимволика ауааԥсыра рыԥсҭазаара акырӡа иалаҵәаны иҟоуп. Ашкәакәа аеҵәа ҟаԥшь ԥштәқәа амилаҭтә гәадура иасимволхеит. Абираҟ акра знапы ианырҵаз ашкол хәыҷқәа иазгәарҭон ас еиԥш иҟоу акциа ахьааԥхьара ахьрырҭаз дара рзы акыр шаҵанакуа. Са сзын ари гәаҳәара дууп, избанзар сара издыруеит, исаҳахьеит ҳабацәа, ҳашьцәа абрахь ашьа шкартәоз, аԥеиԥш шааурц азын. Абри азын иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп абри ааԥхьара ҳазҭаз зегьы. Апроект анагӡара 5 шықәса ирҭагӡаны, аиааира асимвол шьақәыргылан атәыла ақалақьқәа зегьы рҿы, Гәылрыԥшь аҳабла, аҳәынҭқарратә бираҟи агерби равтор Валери Гамгиа иҳаҭгәын аҿы Кәтол ақыҭан, иара убас агәыԥ Дед ахьҭахаз Ачгәара ақыҭан. Ҳазҭоу ашықәс нҵәаанӡа аилахәра Аҟәафон агәеиҭоуп даҽа бираҟк ашьҭыхра. Уи шьақәыргылахоит аибашьраан еиҳа ишьаарҵәыраз аидысларақәа ахьцоз Тамшь ақыҭан Ануа архәаҿы. Сима Аргәын, Беслан Аџьынџьал, Артур Каландиа, Аԥсуа телехәаԥшра.